Hello, nyob zoo, hnub no ces peb yuav los tuav qaub noj na. Tuav ces yog tuav ko taw qaib, koob cws thiab hov ros thiab fawm thiab zaub qhwv na. Ces ua ntej no ces muab cov ko taw qaib mus ntxuav huv thiab muab coj los hlais li no, nej tsis hlais los tau na yom. Tab sis kuv yuav muab hlais li no thiab hov ros kuv muab hlais li no. Hov ros no ces nej nyiam noj cov twg ces nej hlais cov ntawd xwb na. No yog zaub qhwv. Zaub qhwv ces kuv muab npaws li no xwb, kuv tsis muab riam hlais na yom. Muab riam hlais ces tsis qab ces kuv thiaj li muab npaws li no xwb os. Thiab txiv lws suav los kuv tsis tuav cov me me, kuv tuav cov loj loj no xwb. Vim cov loj loj no li kuv tau tias nws tuav qab dua na yom. Thiab mam nau, mam nau ces kuv yuav muab nws qhwv zoo zoo li no. Txhua txhua qhov kuv yuav mam nau los ces kuv yeej muab qhwv no vim qhwv no nws tsis lwj na yom. Thiab kuv taub pas les hnub no ces yog cov pas les no na, pas les kab pum na. Cov no yog pas les siav os. Taub pas les no mas nws qab heev os. Thiab cov fawm ntawm no, thiab poom kab pib ntawm no na, kab pib no ces kuv siv poom ntawm no. Ok, ces ua ntej no ces mus tso dej yuav coj los hlab cov ntawd na, yuav los hau cov ntawd. Ces tos kom dej npau npau ces mam li los hau na. Ces ua ntej no ces yuav mus npaj kuv cov khoom yuav tuav na yom. Ces ntawm no yog kuv rau ob lub kua txob qhuav thiab ob lub kua txob nyoos, nyiam ntsis li cas ces tso ntsis li ntawd. Ho yog noj tsis tau ntsis los kuj tso me me na. Tab sis kuv nyiam muab kua txob qhuav thiab kua txob nyoos los tuav ua ke mas nws qab dua na yom. Thiab ob lub qij os, ces muab tuav tuav li no tsis tau rau dab tsi li na. Muab cov no tuav tuav tab sis tuav kom txhob mos mos na yom, tuav kom nws tawg xwb na, kom nws ntsoog kiag me ntsis xwb ces ok lawm na yom. Ok, ces kuv yuav los rau qho kab pib os. Kab pib no ces kuv kuj rau ib nyuag qho me me li ntawm no xwb os, kuv tsis rau kom nws tsw tsw heev na yom. Vim tias kuv twb yuav rau pas les thiab ces kuv rau me me li no xwb. Ces kuv kuj los rau peb nuas, peb nuas no ces nyob ntawm koj nyiam rau xwb na, tab sis kuv mas kuv nyiam rau ntau me ntsis os. Ok, ces qhov no nws yog sugar, yog pem thaj os. Pem thaj no ces kuj nyob ntawm koj thiab ne yom, koj nyiam qaub ces, koj nyiam qab zib ces tso qab zib ntau ntau, koj tsis nyiam qab zib heev ces tso me me xwb na. Ces qhov tuav no ces yus maj mam tuav xwb, txhob siv siv zog tuav nws thiaj li tsis ntsoog na yom. Kev tuav qaub no ces tuav li yus nyiam xwb os. Ces no yog txiv lws suav na yom, txiv lws suav ces kuv yuav muab hlais li ntawm no. Txiv lws suav no ces cov loj loj no ces zoo li yus tuav lawm cov qaub los nws qab qab zib ho nws muaj qhov qab qab thiab nws tsis tsw tsw txiv lws suav na yom, ces kuv thiaj li nyiam cov loj loj no na. Ho cov me me zoo li nws muaj muaj ntxhiab na yom, ces kuv thiaj tsis tshua nyiam, ces kuv kuj yuav siv li ib sab li ntawm no xwb os. Thaum no ces kuv yuav muab nws muab tso tuav me ntsis li no ne yom. Kuv tsis muaj lwm yam txiv lws dab tsi ces kuv rau kiag txiv lws suav xwb na. Ces maj nau no ces kuv yuav tso kiag ib lub os. Maj nau no ces kuv yuav tso kiag tag nrho ib lub na, ces kom nws muaj qhov qaub qab zib thiaj li qab na. Ces kuv yuav los rau pas les yog ob diav, cov pas les no nws tsis daw no yom, nws tsis daw heev ces kuv thiaj li rau ntau me ntsis. Ces kuv yuav rau ob diav li no, yog koj tuav tsawg tsawg ces koj kuj rau me me xwb, koj tuav ntau ces koj kuj rau ntau na yom. Ces thaum rau lawm li no ces kuv yuav los rau qho nab pas rau thiab na. Nab pas no ces koj rau rau kom nws qab ntsev na yom, vim tias kuv tuav qaub mas kuv tsis rau ntsev os. Kuv tso kiag peb nuas xwb na yom, ces ntsev no ces kuv mam li los rau cov kheej no ces kuv mam li siv ntawm pas les thiab ntawm nab pas xwb na yom, ntsev thiaj li tsis daw thiab ua ntawd ces li nws qab dua na yom. Ces nab pas no ces kuv yuav rau npaum li no, vim tias cov pas les ntawd nws tsis tshua qab ntsev heev ces kuv thiaj li tso nab pas li ntawm no. Ces kuv muab do do li no ces thaum tau li no ces koj saj yog tias qab no ces mus hau koj cov khoom es los tuav lawm xwb na. Vim hais tias kuv tsis muaj txiv lws txaij li tej no na yom, tsis muaj ntau ntau yam tso rau. Tiag tiag koj tso cov ntawd mas haj yam qab os, tab sis tsis muaj ces kuv thiaj tsis tso, muaj li cas ces rau li ntawd xwb os. Ok, ces laib ib qho xoj li ntawm no lawm na. Lam zoo li no xwb tab sis kuj qab heev na. Ces dej mas npau lawm ces kuv yuav muab cov ko taw qaib no mus hau os. Yog nej nyiam kom cov ko taw qaib no muaj muag ces nej hau cov ko taw qaib no kom ntev ntev ne yom, nej mam tso hov dos no rau lawm qab os. Ho yog tias nej nyiam kom nws tsuas yog tias siav xwb no ces nej kuj tso tag nrho cov ntawd ua ke yom. Tab sis cov cw no no ces nej yuav tsum tau muab nws hau ib pliag ces nej los muab npo na, nej txhob cia ntev ntev tsam nws tawv ces tsis qab os. Ces kuj muab tag nrho everything li ntawm no tso rau hauv, ces muab do do li no ces muab hau hau ib pliag ces los npo cov cw ua ntej na, ces cov hov dos thiab cov ko taw qaib ces kuv yuav muab hau kom ntev me ntsis na yom. Ok, ces cov no ces kuv muab npo li no, ces tso ib co dej txias txias, yog nej muaj aij los tso aij rau tib si los yeej haj yam zoo na. Vim tias nws yuav pab tau kom thaum koj hau koj cov zaub los nws ntsuab ntsuab thiab tej ub tej no los nws thiaj li tsis kub kub no yom, thiaj qab na. Ces kuv yuav muab cov niag fawm no coj mus hlab os. Fawm no ces hlab kom pom vaj tias nws muag me ntsis xwb ces ok lawm na. Ces kuv yuav muab cov fawm no coj mus hlab li no siav ces kuv yuav muab coj los tso rau cov dej txias txias ntawm no kom kuv cov fawm no nws thiaj li tsis tu thiab nws thiaj li tab tom zoo noj na. Dej txias no ces thaum koj hau zaub ub no los ces koj yuav tau muab coj los tso dej txias li no ces ua rau koj cov khoom nws ntsuab ntsuab zoo zoo nkauj ne yom. Yog koj hau zaub tej na ces nws zoo li ntawd ces thaum npo tau no ces muab tsi dej huv li no ces muab cia na yom, muab cia ces kuj los hlab zaub. Ok, ces kuv yuav muab cov zaub no hlab kiag rau kuv cov ko taw qaib no xwb os. Ces cov zaub no no ces kuv cov ko taw qaib thiab kuv cov hov dos no nws yeej ready lawm na yom. Ces kuv cov zaub no ces kuv tsuas yog ua kom nws tab tom zoo xwb na, kuv tsis hau ntev ntev na yom, kuv tsuas hau kom nws tuag kiag xwb ces kuv muab npo li no, ces kuv yuav muab coj mus tsau cov dej txias txias rau ib lwm thiab na. Cov dej txias txias no ces nws yuav pab rau koj cov zaub no thaum koj muab hau nws daj na yom, koj coj los tsau dej txias no ces nws rov qab ntsuab rau zoo zoo nkauj tuaj. Ces koj muab tsau tsau li no, ces koj mam li muab npo kom nws si dej tag ces coj mus tuav lawm xwb os. Ces no yuav tsum yog siv dej txias txias xwb na, thiaj li koj cov zaub thiaj zoo nkauj na yom. Yog koj siv dej nws txias mas dam xwb ces koj cov zaub nws tsis zoo nkauj no, koj cov zaub nws tsis ntsuab. Yog tias ua rau cov dej kub ces zoo li cov dej rov qab muab nws hlab rau ib lwm na yom. Ces thaum tau lawm ces kuj los tso everything ua ke hauv no ces muab do ces noj lawm xwb os. Qab qab heev li na. Ces ua ntej koj yuav coj los tuav no mas koj yuav tsum muab nws ua kom nws si dej huv, yog koj tsis ua ntawd ces thaum koj los tuav tau ces zoo li nws muaj qhov qab qab dej na yom, ces tsis qab na. Koj yuav tsum muab nws tso kom dej huv huv os. Ces thaum li no ces kuv yuav tsis tuav los kuv yuav do lawm xwb, vim tias koj tuav no ces tsam nws ntsoog lawm na yom. Ces koj twb ua txhua yam qab qab lawm no ces koj cia li muab los do li no xwb os. Muab do do li no kom sib thawm kom tas ces muab daus los noj lawm xwb na. Ua yooj yooj yim noj yooj yooj yim xwb na. Yog nej leej twg nyiam no los kuj coj mus ua noj seb ho puas qab rau nej os. Yuav muaj dab tsi hauv yus lub tsev ces yus tsuas rau li ntawd xwb os. Ces thaum hau mas laib me me yom, tab sis thaum coj los tuav tau mas laib ib phiab thiab os. Nws zoo li no xwb tab sis qab heev li na. Es nej coj mus saib seb nej puas nyiam li kuv ua no, nyiam no los kuj sim seb puas qab rau nej os. Es ua tsaug nej los saib kuv daim video no na. Yog nej leej twg pom no los thov pab kom like, kom share, nyiam lub tswb, subscribe rau kuv thiab os. Ua tsaug ntau ntau nawb, peb mam sib ntsib dua lwm daim video.